dans mes poils. Parle pour toi, Bartleby. Moi, j'adore sentir le vent dans mes cheveux. Si on essayait notre fantastique saut virevolto en chute libre. D'accord, on se lance. Tu es le meilleur, Cumulo. Oui, tu as raison. La cité arc-en-ciel a l'air encore plus jolie que d'habitude, Cumulo. Waouh, c'est vraiment spectaculaire. Ce serait chouette si tous les habitants pouvaient admirer la ville vue d'en haut. En fait, ça tombe plutôt bien. Je prépare justement une grande surprise pour tous les sujets du royaume arc-en-ciel. Tu as fait une gigantesque croquette au poisson. Oh, c'est trop gentil, Thalia. Quoique je risque de manger la croquette géante à moi tout seul et de battre le record mondial. Et il n'en restera plus du tout pour les autres et ils vont tous être hyper déçus. Tu n'avais pas pensé à ça, je suppose. Ne t'inquiète pas, je vous prépare quelque chose de 1000 fois mieux. Droit devant. Quel beau travail, Thalia! C'est génial! Qu'est-ce que c'est? C'est mon prodigieusement prestigieux bateau planaire. Oh, je comprends, c'est un bateau qui plane. Oui, tout là-haut, près des nuages. Je le fabrique pour que tout le monde puisse voir le royaume arc-en-ciel comme on le voit nous. Quand tu nous fais voler sur ton dos, Cumulo. Plus que quelques détails à régler et le bateau planeur sera fini. Tu veux de l'aide? Parfait, Épongex. Maintenant, viens te placer juste au-dessus de Cumulo. Voilà, comme ça. Doucement, c'est bien. Au travail, Épongex. Ça presse. Cumulo, tu as enfin retrouvé ta taille normale. Tu es encore plus beau qu'avant. Merci pour ton aide, Épongex. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Thalia, Bartleby, regardez-nous. Je n'ai pas du tout prudent. C'est incroyable! Dépêchons-nous, Cumulo. Il n'y a plus une seconde à perdre. En avant toute, Cumulo! Je veux voler moi aussi. Il faut que je te dise, Rocky, je m'amuse toujours beaucoup, mais mes bras commencent vraiment à fatiguer. Maman, je vais faire ça quand je serai grand. Bon, j'ai envie d'arrêter maintenant. On arrive, Mila! Dépêche-toi, Cumulo! Vas-y, fonce! Salut, Mila. Coucou, Rocky. Comment ça va? Super! Par contre, on a assez fait de bateau planeur pour aujourd'hui. Tout doux, Cumulo! Ne les perds pas! Mila! Rocky! Il faut que vous lâchiez prise! Lâchez prise! Ne vous en faites pas! Cumulo vous rattrape! D'accord, Thalia! Vous êtes prêts? 3, 2, 1... Lâchez tout! Oui! Génial. Wow! C'est vrai que les nuages sont super doux. Merci, Thalia. On a fait une très belle balade. Il n'y a pas de quoi. Mais je n'aurais jamais pu vous rattraper sans Cumulo, tu sais. C'est vrai. Merci, Cumulo. Un grand hurrah pour notre champion du ciel. Ouais, Même pas mal. Merci encore, Cumulo. Tu viens, Rocky? Allons nous entraîner à faire des sauts. Merci, Cumulo. Tu as été génial. Oui, formidable, Cumulo. Encore une fois, tout est bien qui finit bien, Thalia. Enfin, tout sauf que le bateau planeur est cassé. Tu peux le réparer, Thalia? Bien sûr, avec l'aide de mon nouveau mécano. Commençons par le commencement. Il nous faut l'aide des souhaits. Oh, Cumulo! Merci, Cumulo. Tu seras
sera de retour à temps pour le prochain tour de chariot nuage. Conduis-nous à l'arbre à souhait. Vite! Je n'aurais jamais dû les laisser traverser l'arc-en-ciel, noirs de charbon. Comme ils vont me manquer. Attends, quel est ce bruit? C'est trop tard! L'arc-en-ciel disparaît! Oh non! On va être aplatis comme des crêpes! Cumulo! 1000 petits tonitrues en trombone. Tu nous as sauvés? De tous les nuages doux, dufteux et douillets que j'aime, c'est toi le meilleur. Merci, Cumulo. Je sais que je peux toujours compter sur toi. Et toi aussi, Colo Colo. Colo Colo! Repos dans mon dos. J'ai eu une peur bleue. Didi Limacette, Roi arc-en-ciel! tu m'as tellement manqué. Je me faisais du souci, ma douce amie. Désolée d'être partie aussi longtemps, mais je ne pouvais tout simplement pas rentrer sans t'avoir rapporté un petit trésor multicolore. Fantastique fuchsia, une flûte de pampille. Mais Didi Limacette, tes cadeaux ont beau être extraordinaires, il n'y a aucun trésor plus précieux qu'une véritable amie. Oh, roi arc-en-ciel, c'est tellement vrai. D'ailleurs, j'ai gagné 2 nouveaux amis qui tenaient assez à moi pour venir me chercher. Non. Pardon de vous avoir fait rater la fête de l'arc-en-ciel sans fin. Mais non, voyons, pas toute la fête. Il reste encore le clou du spectacle. Vertigineux vert et bouillonnant bleu, que ces 1000 couleurs vous rendent tous heureux. Ça y est, ça commence. Le meilleur moment de la fête de l'arc-en-ciel sans fin. Brille au ciel de belles étincelles pour réjouir le cœur de nos amis fidèles. Tu ne m'attraperas pas, Talia. Je suis juste derrière vous, mon roi. Noir corbeau et jaune citron, tu es rapide, mais peux-tu aller aussi vite que l'arc-en-ciel? Mais le turbo-nuage, Cumulo! Oui! Plus vite, plus vite! Attention aux arbres! Youpi! Formidable pilotage de nuages. C'est Talia qui a tout fait, mais je l'ai encouragé comme un pro. Pas vrai, les amis? Hein? Les amis? Oui, c'est vrai, Bartleby. Je file dans la caverne des souhaits sans souci. Je serai revenu à temps pour notre petit pique-nique. On va tout préparer en vous attendant. Bonne cueillette de souhaits, votre majesté. À plus tard. Oh, la belle, belle caverne et son petit lit de mousse sous tant de jolis souhaits. Cumulo! Il faut à tout prix empêcher cette mousse de pousser. Au travail, Glassimir. Ça va être ton tour. Zim zoom za, je te choisis toi. À toi, Glassimir. Exauce mon souhait. Wouh! Installe-toi, Glassimir, et habille-toi bien, Bartleby. Une vague de gel approche. Une chance que j'ai des gants intégrés. Oh! Tu crois vraiment que Glassimir peut geler tout ça? C'est ce que nous allons voir tout de suite. Fais-nous une gelée de mousse. Ça a marché. La mousse ne pousse plus. Continue vite. Hein?
Glasimir a réussi. La mousse est complètement gelée. Maintenant, occupons-nous du château arc-en-ciel. À vos mains, prêts, gelés! Tu as réussi, Glasimir. Bien joué. File presto dans mon dos. Bonjour, Talia. Bartleby, j'ai bien cru que je ne pourrais jamais assister à votre goûter boisson et bonbons. Nous avons eu une petite invasion de mousse rotolo, Votre Majesté. Mais nous l'avons empêché de pousser. Aussitôt que nous l'aurons déblayé, ce sera boisson et bonbons à gogo. Hurrah! D'ailleurs, regardez. C'est le temps idéal pour un petit goûter chaud et ensoleillé. Chaud? Et ensoleillé? Tous mes espoirs sont en train de fondre comme neige au soleil, Talia. Hein? Quoi? Oh non! Oh, j'aurais mieux fait de laisser cette pousse de mousse sur l'île de la mousse Rotolo. C'est moi qui ai provoqué cette catastrophe. Tout est de ma faute. Ce n'est pas grave, Bartleby. Nous allons résoudre ce problème grâce à mon dernier souhait. Tournicote, le souhait qui tord. Comment va-t-on empêcher la mouche de mousser en la tordant? Ce souhait ne sait rien faire à part tournicoter et tordre. Il me semble avoir vu quelque chose se tordre il n'y a pas très longtemps. Mais où ça? J'ai tordu de la pâte à pain pour en faire des bretzels hier soir. Et j'étais délicieux. Bien, oh, wow, oui, vraiment bon. J'ai tordu un ballon pour te fabriquer un jouet en forme de souris ce matin. J'ai adoré mon ballon souris. Jusqu'à ce qu'il explose. Et aussi le pressoir qu'on a vu chez le fermier Moisson. Il avait un entonnoir qui tordait la mousse pour en presser le jus. Attends une minute. Bartleby, j'ai trouvé. En tordant la mousse Rotolo, le fermier obtient le jus de Rotolo. La mousse disparaît et il ne reste plus que le jus. C'est une excellente idée. Si quelqu'un peut nous débarrasser de la mousse, c'est bien toi, Talia. Merci, roi arc-en-ciel. Tu es prêt, Bart? Toujours. Sauf quand je fais la sieste. Mais c'est pas le cas. Alors, oui. Il faut que je prévienne tout le monde. Cumulo! Je suis désolée que tu te sentes si mal, mon fumipète. Mais je dois m'assurer que mes amis vont bien. Je reviens t'aider juste après. Plus vite, essayez de suivre, s'il vous plaît. Merci. Talia, te voilà. Et on est poursuivi par de la lave. Je pars devant pour trouver un endroit où vous serez en sécurité. Super. Nous, on continue de courir. Oh, une grotte. Ce sera parfait. Urk, Sneak, tournez à gauche. Vite! Ouf, je crois qu'on est à l'abri. On vous a mis à l'abri de la lave. Malheureusement, vous êtes aussi un petit peu bloqué. Je suis vraiment désolée, mais je ne peux pas tous vous transporter sur le dos de Cumulo. Je vais avoir besoin de l'aide des souhaits. C'est une bonne idée. Va les chercher. Ne bougez surtout pas. Conduis-moi à l'arbre à souhait, Cumulo. Rebonjour, mon fumipète. C'est moi, Talia. Coucou. Et mon meilleur ami, Bartleby. Nous venons en paix. On a l'impression que quelque chose ne va pas. On est là pour ça. Tu veux bien qu'on t'aide? Super. Pour commencer, moi, à chaque fois que je ne vais pas bien, je respire profondément, comme ça. Et c'est pour voir. Ça va mieux? Le tronc qui est planté à tes pieds doit te faire mal. Ne t'inquiète pas, on va te l'enlever. Mais Talia, comment est-ce que tu comptes faire? Voyons, il me reste encore un dernier souhait. Allongène. C'est inutile. Allongène ne sera jamais assez fort pour enlever le tronc de ce geyser. Je crois que tu as raison. Essayons de réfléchir. Bon, alors,
Le mont Fumipète essaie d'expulser le tronc qui le gêne en poussant très fort. Mais chaque fois qu'il pousse fort, il fait sortir toute la pression par le haut. Peut-être qu'Allongène pourrait couvrir le sommet du mont, comme ça la prochaine fois qu'il poussera, c'est le tronc d'arbre qui sera expulsé. C'est ça! Mont Fumipète, nous avons un plan. Ça risque d'être un peu désagréable les premières secondes, mais tu te sentiras mieux après. Tu vas devoir être très courageux et me faire confiance. D'accord? Génial! Alors appelons mon souhait numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Allongène. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Allongène. Voilà mon plan. Tu vas t'étirer jusqu'à recouvrir tout le sommet du mont Fumipète. Et surtout, accroche-toi bien. Tu crois que tu peux? Tu es un champion, Allongène. Rapproche-toi un petit peu, s'il te plaît, Cumulo. Fonce, Allongène! Mon Fumipète pousse encore, très très fort cette fois. Tiens bon, Allongène! Est-ce que ça va? Continue comme ça. Mon Fumipète pousse encore, vraiment fort cette fois. Ah, désolé, Talia, ça n'a pas l'air de fonctionner. Pousse plus fort et le plus fort possible. On a réussi. Quel sauvetage fabuleux! D'accord avec toi. Allons vite voir si le mont Fumipète se sent mieux. Ok, Cumulo! Coucou, Cumulo. On a un gigantesque problème. Conduis-nous à Champignonville. Ce gâteau est énorme et il a l'air délicieux en plus. Et si on grignotait un tunnel, Talia? Moi, je suis pour, en tout cas. Eh bien, l'idée est appétissante, c'est sûr. Mais ça prendrait trop de temps. Alors, utilisons mon 3e souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, badaboum, boum. Exauce mon souhait. Wouh! Coucou, badaboum, boum. On a un gros gâteau qui pose problème. On a besoin de ton aide. Badaboum, boum. Tu es prêt, badaboum, boum? Badaboum, boum. On est à fond avec toi, Badaboum Boum. Badaboum, boum. Très bien. Attends que je te dise de commencer. À mon signal, 3, 2, 1... Badaboum Boum! Badaboum, boum. C'est la fête! C'est la fête! C'est la fête! Terrence, vive la fête! Oh, par les poils de moustache de mon matou. C'est génial. Oh, merci. C'est vraiment trop. C'est le plus beau cadeau du monde. Cumulo. Tu vois ce cœur bleu tout là-haut? Celui qui a la mine toute triste comme ça. Mais... Cette histoire pourrait devenir un problème. Il faut qu'on suive ce cœur bleu. On revient tout de suite, Sombrito. Fonce, fonce, Cumulo. Un problème pile ce que j'aime. Fonce, Strato. Fonce. Ah, voilà le cœur. Il se dirige vers l'arbre à souhait. Ne t'en fais pas, Talia. Les cœurs heureux vont sûrement rendre à nouveau le cœur malheureux tout rouge de bonheur. Ou pas. Oh non! Tous les cœurs roses de bonheur sont devenus tristes et tout bleus. En avant, Cumulo! Rattrapons ce cœur bleu avant qu'il n'attriste tout le monde! Merci, arbre à souhait. Oublie cette peur bleue, tu retrouveras vite
travail, Bart. Tous ces cœurs malheureux ne doivent plus bouger d'ici. Faisons appel à mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Englobi. Exauce mon souhait. Wouh! Englobi, je sais que tu peux grossir à volonté. Il nous faut une bulle suffisamment grosse pour contenir tout l'arbre à souhait. Tu es prêt? Allez, Englobi, vas-y! Wouah! Génial! Bon travail, Englobi. Retiens les cœurs bleus sous ta bulle pendant qu'on essaie de redonner de la joie à tout le monde. Hé, oh! On a manqué plusieurs cœurs et ils vont droit vers la cité. On doit les arrêter à tout prix. Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Capto. Exauce mon souhait. Wouh! Salut, Capto. Capto! J'espère que tu as faim parce que tu vas devoir gober tous ces cœurs bleus. Faisons un peu de ménage dans cette ville. Il y en a encore un là-haut. Waouh, tu les as tous gobés, Capto. Merci de ton aide. Tu es pardonné, Capto. Repos dans mon dos. Il ne nous reste plus qu'à redonner toute leur joie à ceux qui sont devenus tristounets. Mais comment on va faire? Voyons, l'arbre à souhait est devenu triste à cause d'un cœur bleu qui s'était posé sur lui. Et le premier cœur a bleui quand Sombrito Tristo l'a touché. Je crois que Sombrito est la seule personne à pouvoir faire quelque chose. Retournons vite au marais des Gadouilles-Patouilles. L'arbre de Sombrito se trouve droit devant nous. Une petite minute. Est-ce que tu vois ce que je vois, là? Roi arc-en-ciel. Bonne journée brumeuse et grisâtre à vous deux. Hé, ça c'est ma zone de solitude. Bartleby, les cœurs bleus ont rendu tous les gens de la ville malheureux. Et ils sont tous venus dans le marais des Gadouilles-Patouilles. Oh, autrefois, l'avantage d'être le seul à ne pas aimer le jour des cœurs heureux, c'était que je me retrouvais tout seul ce jour-là. C'est vraiment catastrophique. Avant, j'employais ce mot avec plaisir. Maintenant, même catastrophique est à jamais gâché pour moi. Sombrito, attends. Okimilo. Comment va-t-on repérer le bon? Ils sont tous pareils. Oui, ils ont tous les mêmes grands yeux innocents et les mêmes petites queues composées d'une seule petite plume rouge. Une seule petite plume rouge. Oui, celle avec laquelle Piu Piu m'a chatouillé le nez. Bah, je ne vois qu'un seul oisillon avec une plume rouge. Maman? C'est forcément Piu Piu. Tu l'as trouvé, Papijou, papijou, papijou. Je te tiens. On forme une belle équipe. Ouf, merci, Thalia. Mais qu'est-ce qu'on fait? Les oisillons se sont tous échappés. Il nous faut quelque chose pour attirer leur attention. Par exemple, un splendide épi de maïs. Quoi? Des boules de sirop Rotolo? Et voilà, un énormissime épi de matou. Mais il est violet. Au moins, je peux bouger facilement. Oh! Je retire ce que j'ai dit. Il faut seulement que tu t'habitues un peu. Et mon deuxième souhait va se charger de la couleur. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Tintor. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Tintor. Il
faudrait teindre le déguisement de Bart en jaune, juste assez pour le rendre appétissant. Tu crois que tu peux m'aider? Et voilà, maintenant tu es beau à croquer. Oui, n'est-ce pas? Enfin, pas trop, j'espère. Merci, Tintin. Rassemblons-les encore une fois. Par ici, petit. J'ai un gigantesque épi de maïs pour vous. Pourquoi ils ne veulent pas de mon délicieux corps de maïs? Comporte-toi plus comme un épi de maïs. Comme un épi de maïs, ça veut dire quoi? Oh, d'accord, au travail. Goutte, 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 mes bons grains de maïs. Goutte, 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 je suis meilleur qu'une... saucisse. Voilà, ça rimait. Ça marche. Trop bien. Cours. Ramenons-les vite à l'endroit où on les avait regroupés tout à l'heure. Je cours le plus rapidement que je peux. Fais vite, Bart. Tu y es presque. J'ai réussi. J'ai pas réussi. Bartleby. Oh, mon pauvre petit oiseau chaton. Oh, Cumulo, fais vite. Ouf, merci Cumulo. Mais maintenant que j'ai perdu Bartleby, je suis la seule à ne pas être transformée en oisillon. Oh, Griselda, tu es revenue? Talia, je ne sais pas ce qui se passe ici. Mais tu ferais mieux. La flaque d'eau, c'est la solution. Quand l'oisillon a vu son reflet dans la flaque d'eau, il s'est retransformé en Griselda. Ce serait beaucoup plus facile d'utiliser mon souhait miroir pour retransformer tous les oisillons. Merci pour tous ces merveilleux souhaits. Prends bien garde au gel éternel. Retour au festivaire, Cumulo, le plus vite possible. Talia, est-ce que tu vois ce que je vois? Oh non! Le gel éternel est en train de s'étendre à la forêt sans fin. Cumulo, vite! Emmène-nous! On doit aller sauver ces créatures! Je vais tenir ce gel à distance. Et Non, Bart, c'est trop dangereux. Ne bouge pas. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, l'abri. Exauce mon souhait. Wouh! L'abri, sers-toi de tes pouvoirs pour protéger ces créatures du gel très très froid. Tu veux bien? Espérons que ça marche. Génial, le souhait a assez de force. Tu es fantastique, l'abri. ouais, prends ça, gel éternel. Glassou, non, ne t'approche surtout pas, d'accord? Non, on ne peut pas jouer avec toi, Glassou. Non, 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 ne touche pas à ça. L'abri, est-ce que ça va? Je crois que l'abri essaie de casser la glace. Vas-y, tu y es presque. Continue à pousser. Merci, l'abri. Tu as beaucoup de courage. Peux-tu veiller sur les créatures pendant qu'on va chercher du renfort? Merci, l'abri. Il faut qu'on arrête le gel, Talia. On l'arrêtera, Bart. Tu verras. Je ne sais pas encore comment, mais on l'arrêtera. Merci, Cumulo. Fais bien attention à toi. Vole très haut dans le ciel au-dessus du gel. Cumulo! C'est formidable de voir tout le monde se rassembler quand l'arbre à souhait est en danger. Vite, emmène-nous au château, Cumulo.
Attendez, est-ce qu'il vient de dire que l'arbre à souhait était en danger? C'est fort possible, oui. Même si le gel a ralenti, il ne s'est pas arrêté. Et le petit cristal de glace est toujours en fuite quelque part dans le royaume. Bon, puisque c'est ça, changement de programme. On monte tous à l'arbre à souhait. On s'apprête à traverser un miroir brisé pour aller dans un royaume glacial et on n'a plus un seul souhait. Dis-moi qu'on va s'en sortir, s'il te plaît, Talia. Bart, nous allons même faire beaucoup mieux que ça. Tu vas voir, on va retrouver la reine des glaces, attraper le petit cristal et sauver le festivaire. Ensuite, nous ferons tous un souhait au pied de l'arbre à souhait. Et ce sera le festivaire le plus merveilleux que l'on ait jamais célébré. Promis? Caresse promesse. Regarde, Talia, une traînée de gel éternel. On dirait que Glaçou est allé directement de la salle des miroirs jusqu'à la cité arc-en-ciel. Plus vite, Cumulo. Le roi arc-en-ciel doit nous attendre. Merci, Cumulo. Nous allons descendre ici. C'est la température idéale pour voler. Il fait si doux. J'adore sentir le vent dans mes poils. Parle pour toi, Bartleby. Moi, j'adore sentir le vent dans mes cheveux. Si on essayait notre fantastique saut virevolto en chute libre. D'accord, on se lance. Tu es le meilleur, Cumulo. Oui, tu as raison. La cité arc-en-ciel a l'air encore plus jolie que d'habitude, Cumulo. Ouah, c'est vraiment spectaculaire. Ce serait chouette si tous les habitants pouvaient admirer la ville vue d'en haut. En fait, ça tombe plutôt bien. Je prépare justement une grande surprise pour tous les sujets du royaume arc-en-ciel. Tu as fait une gigantesque croquette au poisson. Oh, c'est trop gentil, Talia. Quoique je risque de manger la croquette géante à moi tout seul et de battre le record mondial. Et il n'en restera plus du tout pour les autres et ils vont tous être hyper déçus. Tu n'avais pas pensé à ça, je suppose. Ne t'inquiète pas, je vous prépare quelque chose de 1000 fois mieux. Droit devant. Quel beau travail, Talia! C'est génial! Qu'est-ce que c'est? C'est mon prodigieusement prestigieux bateau planaire. Oh, je comprends, c'est un bateau qui plane. Oui, tout là-haut, près des nuages. Je le fabrique pour que tout le monde puisse voir le royaume arc-en-ciel comme on le voit nous. Quand tu nous fais voler sur ton dos, Cumulo. Plus que quelques détails à régler et le bateau planeur sera fini. Tu veux de l'aide? Parfait, Épongex. Maintenant, viens te placer juste au-dessus de Cumulo. Voilà, comme ça. Doucement, c'est bien. Au travail, Épongex. Ça presse. Cumulo, tu as enfin retrouvé ta taille normale. Tu es encore plus beau qu'avant. Merci pour ton aide, Épongex. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Talia, Bartleby, regardez-nous. Je n'ai pas du tout prudent. C'est incroyable! Dépêchons-nous, Cumulo. Il n'y a plus une seconde à perdre. En avant toute, Cumulo! Je veux voler moi aussi. Il faut que je te dise, Rocky, je m'amuse toujours beaucoup, mais mes bras commencent vraiment à fatiguer. Maman, je vais faire ça quand je serai grand. Bon, j'ai envie d'arrêter maintenant. On arrive, Mila! Dépêche-toi, Cumulo! Vas-y, fonce! Salut, Mila. Coucou, Rocky. Comment ça va? Super! Par contre, on a assez fait de bateau planeur pour aujourd'hui. Tout doux, Cumulo! Ne les perds pas! Mila! Rocky! Il faut que vous lâchiez prise! Lâchez prise! Ne vous en faites pas!
On a fait une très belle balade. Il n'y a pas de quoi. Mais je n'aurais jamais pu vous rattraper sans Cumulo, tu sais. C'est vrai. Merci, Cumulo. Un grand hurrah pour notre champion du ciel. Ouais, Même pas mal! Merci encore, Cumulo. Tu viens, Rocky? Allons nous entraîner à faire des sauts. Merci, Cumulo. Tu as été génial. Oui, formidable, Cumulo. Encore une fois, tout est bien qui finit bien, Thalia. Enfin, tout sauf que le bateau planeur est cassé. Tu peux le réparer, Thalia? Bien sûr. Avec l'aide de mon nouveau mécano. Commençons par le commencement. Il nous faut l'aide des souhaits. Oh, Cumulo! Merci, Cumulo. Tu seras de retour à temps pour le prochain tour de chariot nuage. Conduis-nous à l'arbre à souhait. Vite! Je n'aurais jamais dû les laisser traverser l'arc-en-ciel noir de charbon. Comme ils vont me manquer. Attends, quel est ce bruit? C'est trop tard! L'arc-en-ciel disparaît! Oh non! On va être aplatis comme des crêpes! Cumulo! 1000 petits tonitrues en trombone. Tu nous as sauvés? De tous les nuages doux, dufteux et douillets que j'aime, c'est toi le meilleur. Merci, Cumulo. Je sais que je peux toujours compter sur toi. Et toi aussi, Colo Colo. Colo Colo! Repos dans mon dos. J'ai eu une peur bleue. Didi Limacette, Roi arc-en-ciel! tu m'as tellement manqué. Je me faisais du souci, ma douce amie. Désolée d'être partie aussi longtemps, mais je ne pouvais tout simplement pas rentrer sans t'avoir rapporté un petit trésor multicolore. Fantastique fuchsia, une flûte de Pampille. Mais Didi Limacette, tes cadeaux ont beau être extraordinaires, il n'y a aucun trésor plus précieux qu'une véritable amie. Oh, roi arc-en-ciel, c'est tellement vrai. D'ailleurs, j'ai gagné 2 nouveaux amis qui tenaient assez à moi pour venir me chercher. Non. Pardon de vous avoir fait rater la fête de l'arc-en-ciel sans fin. Mais non, voyons, pas toute la fête. Il reste encore le clou du spectacle. Vertigineux vert et bouillonnant bleu, que ces 1000 couleurs vous rendent tous heureux. Ça y est, ça commence. Le meilleur moment de la fête de l'arc-en-ciel sans fin. Brille au ciel de belles étincelles pour réjouir le cœur de nos amis fidèles. Tu ne m'attraperas pas, Thalia. Je suis juste derrière vous, mon roi. Noir corbeau et jaune citron, tu es rapide, mais peux-tu aller aussi vite que l'arc-en-ciel? Mais le turbo-nuage, Cumulo! Oui! Plus vite, plus vite! Attention aux arbres! Youpi! Formidable pilotage de nuages. C'est Thalia qui a tout fait, mais je l'ai encouragé comme un pro. Pas vrai, les amis? Hein? Les amis? Oui, c'est vrai, Bartleby. Je file dans la caverne des souhaits sans souci. Je serai revenu à temps pour notre petit pique-nique. On va tout préparer en vous attendant. Bonne cueillette de souhaits, votre majesté. À plus tard. Oh, la belle, belle caverne et son petit lit de mousse où tant de jolis souhaits. Cumulo! Il faut à tout prix empêcher cette mousse de pousser. Au travail, Glacimir.
Ça va être ton tour. Zim, zoom, za, je te choisis de bras. À toi, Glacimir. Exauce mon souhait. Wouh! Installe-toi, Glacimir, et habille-toi bien, Bartleby. Une vague de gel approche. Une chance que j'ai des gants intégrés. Oh! Tu crois vraiment que Glacimir peut geler tout ça? C'est ce que nous allons voir tout de suite. Fais-nous une gelée de mousse. Ça a marché. La mousse ne pousse plus. Continue vite. Hein? Glacimir a réussi. La mousse est complètement gelée. Maintenant, occupons-nous du château arc-en-ciel. À vos marques, prêts, gelez! Tu as réussi, Glacimir. Bien joué. File presto dans mon dos. Bonjour, Thalia. Bartleby, j'ai bien cru que je ne pourrais jamais assister à votre goûter boissons et bonbons. Nous avons eu une petite invasion de mousse rotolo, Votre Majesté. Mais nous l'avons empêché de pousser. Aussitôt que nous l'aurons déblayé, ce sera boissons et bonbons à gogo. Ouah! D'ailleurs, regardez. C'est le temps idéal pour un petit goûter chaud et ensoleillé. Chaud? Et ensoleillé? Tous mes espoirs sont en train de fondre comme neige au soleil, Thalia. Hein? Oh non! Oh, j'aurais mieux fait de laisser cette pousse de mousse sur l'île de la mousse Rotolo. C'est moi qui ai provoqué cette catastrophe. Tout est de ma faute. Ce n'est pas grave, Bartleby. Nous allons résoudre ce problème grâce à mon dernier souhait. Tournicote, le souhait qui tord. Comment va-t-on empêcher la mouche de mousser en la tordant? Ce souhait ne sait rien faire à part tournicoter et tordre. Il me semble avoir vu quelque chose se tordre il n'y a pas très longtemps. Mais où ça? J'ai tordu de la pâte à pain pour en faire des bretzels hier soir. Ils étaient délicieux. Bien, oh, wow, oui, vraiment bon. J'ai tordu un ballon pour te fabriquer un jouet en forme de souris ce matin. J'ai adoré mon ballon souris. Jusqu'à ce qu'il explose. Et aussi le pressoir qu'on a vu chez le fermier Moisson. Il avait un entonnoir qui tordait la mousse pour en presser le jus. Attends une minute. Bartleby, j'ai trouvé. En tordant la mousse Rotolo, le fermier obtient le jus de Rotolo. La mousse disparaît et il ne reste plus que le jus. C'est une excellente idée. Si quelqu'un peut nous débarrasser de la mousse, c'est bien toi, Thalia. Merci, roi arc-en-ciel. Tu es prêt, Bart? Toujours. Sauf quand je fais la sieste. Mais c'est pas le cas. Alors, oui. Il faut que je prévienne tout le monde. Cumulo! Je suis désolée que tu te sentes si mal, mon fumipète. Mais je dois m'assurer que mes amis vont bien. Je reviens t'aider juste après. Plus vite, essayez de suivre, s'il vous plaît. Merci. Thalia, te voilà. Et on est poursuivis par de la lave. Je pars devant pour trouver un endroit où vous serez en sécurité. Super. Nous, on continue de courir. Oh, une grotte. Ce sera parfait. Urk, Sneak, tournez à gauche. Vite! Ouf, je crois qu'on est à l'abri. On vous a mis à l'abri de la lave. Malheureusement, vous êtes aussi un petit peu bloqué. Je suis vraiment désolée, mais je ne peux pas tous vous transporter sur le dos de Cumulo. Je vais avoir besoin de l'aide des souhaits. C'est une bonne idée. Va les chercher. Ne bougez surtout pas. Conduis-moi à l'arbre à souhait, Cumulo. Rebonjour, mon fumipète.
Bartleby. Nous venons en paix. On a l'impression que quelque chose ne va pas. On est là pour ça. Tu veux bien qu'on t'aide? Super. Pour commencer, moi, à chaque fois que je ne vais pas bien, je respire profondément, comme ça. Essaie pour voir. Ça va mieux? Le tronc qui est planté à tes pieds doit te faire mal. Ne t'inquiète pas, on va te l'enlever. Mais Talia, comment est-ce que tu comptes faire? Voyons, il me reste encore un dernier souhait. Allongène. C'est inutile. Allongène ne sera jamais assez fort pour enlever le tronc de ce geyser. Je crois que tu as raison. Essayons de réfléchir. Bon, alors, le mont Fumipète essaie d'expulser le tronc qui le gêne en poussant très fort. Mais chaque fois qu'il pousse fort, il fait sortir toute la pression par le haut. Peut-être qu'Allongène pourrait couvrir le sommet du mont, comme ça la prochaine fois qu'il poussera, c'est le tronc d'arbre qui sera expulsé. C'est ça! Mont Fumipète, nous avons un plan. Ça risque d'être un peu désagréable les premières secondes, mais tu te sentiras mieux après. Tu vas devoir être très courageux et me faire confiance. D'accord? Génial! Alors appelons mon souhait numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Allongène. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Allongène. Voilà mon plan. Tu vas t'étirer jusqu'à recouvrir tout le sommet du mont Fumipète. Et surtout, accroche-toi bien. Tu crois que tu peux? Tu es un champion, Allongène. Rapproche-toi un petit peu, s'il te plaît, Cumulo. Fonce, Allongène! Mon Fumipète, pousse encore, très très fort cette fois. Tiens bon, Allongène! Est-ce que ça va? Continue comme ça. Mon Fumipète, pousse encore, vraiment fort cette fois. Ah, désolé, Talia, ça n'a pas l'air de fonctionner. Pousse plus fort et le plus fort possible. On a réussi. Quel sauvetage fabuleux! D'accord avec toi. Allons vite voir si le mont Fumipète se sent mieux. Ok, Cumulo! Coucou, Cumulo. On a un gigantesque problème. Conduis-nous à Champignonville. Ce gâteau est énorme et il a l'air délicieux en plus. Et si on grignotait un tunnel, Talia? Moi, je suis pour, en tout cas. Eh bien, l'idée est appétissante, c'est sûr. Mais ça prendrait trop de temps. Alors, utilisons mon 3e souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, badaboum, boum. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, badaboum, boum. On a un gros gâteau qui pose problème. On a besoin de ton aide. Badaboum, boum. Tu es prêt, badaboum, boum? Badaboum, boum. On est à fond avec toi, Badaboum Boum. Badaboum, boum. Très bien. Attends que je te dise de commencer. À mon signal, 3, 2, 1... Badaboum Boum! Badaboum, boum. C'est la fête! C'est la fête! C'est la fête! Terrence, vive la fête! Oh, par les poils de moustache de mon matou! C'est génial! Oh, merci! C'est vraiment trop! Ah, c'est le plus beau cadeau du monde! Cumulo! Tu vois ce cœur bleu tout là-haut? Celui qui a la mine toute triste comme ça. Mais... Cette
histoire pourrait devenir un problème. Il faut qu'on suive ce cœur bleu. On revient tout de suite, Sombrito. Fonce, fonce, Cumulo. Un problème, pile ce que j'aime. Fonce, Strato. Fonce. Ah, voilà le cœur. Il se dirige vers l'arbre à souhait. Ne t'en fais pas, Thalia. Les cœurs heureux vont sûrement rendre à nouveau le cœur malheureux tout rouge de bonheur. Ou pas. Oh non! Tous les cœurs roses de bonheur sont devenus tristes et tout bleus. En avant, Cumulo! Rattrapons ce cœur bleu avant qu'il n'attriste tout le monde! Merci, arbre à souhait. Oublie cette peur bleue, tu retrouveras vite tes couleurs. Au travail, Bart. Tous ces cœurs malheureux ne doivent plus bouger d'ici. Faisons appel à mon premier souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Anglobi. Exauce mon souhait. Wouh! Anglobi, je sais que tu peux grossir à volonté. Il nous faut une bulle suffisamment grosse pour contenir tout l'arbre à souhait. Tu es prêt? Allez, Anglobi, vas-y! Wouah! Génial! Bon travail, Anglobi. Retiens les cœurs bleus sous ta bulle pendant qu'on essaie de redonner de la joie à tout le monde. Hé! Oh! On a manqué plusieurs cœurs et ils vont droit vers la cité. On doit les arrêter à tout prix. Utilisons mon deuxième souhait. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Capto. Exauce mon souhait. Wouh! Salut, Capto. Capto! J'espère que tu as faim parce que tu vas devoir gober tous ces cœurs bleus. Faisons un peu de ménage dans cette ville. Cap, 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 cap. Il y en a encore un là-haut. Waouh, tu les as tous gobés, Capto. Merci de ton aide. Tu es pardonné, Capto. Repos dans mon dos. Il ne nous reste plus qu'à redonner toute leur joie à ceux qui sont devenus tristounets. Mais comment on va faire? Voyons, l'arbre à souhait est devenu triste à cause d'un cœur bleu qui s'était posé sur lui. Et le premier cœur a bleui quand Sombrito Tristo l'a touché. Je crois que Sombrito est la seule personne à pouvoir faire quelque chose. Retournons vite au marais des Gadouilles-Patouilles. L'arbre de Sombrito se trouve droit devant nous. Une petite minute. Est-ce que tu vois ce que je vois, là? Roi arc-en-ciel. Bonne journée brumeuse et grisâtre à vous deux. Hé, ça c'est ma zone de solitude. Bartleby, les cœurs bleus ont rendu tous les gens de la ville malheureux. Et ils sont tous venus dans le marais des Gadouilles-Patouilles. Oh, autrefois, l'avantage d'être le seul à ne pas aimer le jour des cœurs heureux, c'était que je me retrouvais tout seul ce jour-là. C'est vraiment catastrophique. Avant, j'employais ce mot avec plaisir. Maintenant, même catastrophique est à jamais gâché pour moi. Sombrito, attends. Okimilo. Comment va-t-on repérer le bon? Ils sont tous pareils. Oui, ils ont tous les mêmes grands yeux innocents et les mêmes petites queues composées d'une seule petite plume rouge. Une seule petite plume rouge? Oui, celle avec laquelle Piu Piu m'a chatouillé le nez. Bah, je ne vois qu'un seul oisillon avec une plume rouge. Maman? C'est forcément Piu Piu. Tu l'as retrouvé, Bart.
bisous, pas de bisous. Je te tiens. On forme une belle équipe. Ouf, merci, Thalia. Mais qu'est-ce qu'on fait? Les oisillons se sont tous échappés. Il nous faut quelque chose pour attirer leur attention. Par exemple, un splendide épi de maïs. Quoi? Des boules de sirop Rotolo? Et voilà, un énormissime épi de matou. Mais il est violet. Au moins, je peux bouger facilement. Oh! Je retire ce que j'ai dit. Il faut seulement que tu t'habitues un peu. Et mon deuxième souhait va se charger de la couleur. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Tintor. Exauce mon souhait, wouh! Coucou, Tintor. Il faudrait teindre le déguisement de Bart en jaune, juste assez pour le rendre appétissant. Tu crois que tu peux m'aider? Et voilà, maintenant tu es beau à croquer. Oui, n'est-ce pas? Enfin, pas trop, j'espère. Merci, Tintor. Rassemblons-les encore une fois. Par ici, petit. J'ai un gigantesque épi de maïs pour vous. Pourquoi ils ne veulent pas de mon délicieux corps de maïs? Comporte-toi plus comme un épi de maïs. Comme un épi de maïs, ça veut dire quoi? Oh, d'accord, au travail. Goutte, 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 mes bons grains de maïs. Goutte, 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 je suis meilleur qu'une... saucisse. Voilà, ça rimait. Ça marche. Trop bien. Cours. Ramenons-les vite à l'endroit où on les avait regroupés tout à l'heure. Je cours le plus rapidement que je peux. Fais vite, Bart. Tu y es presque. J'ai réussi. J'ai pas réussi. Bartleby. Oh, mon pauvre petit oiseau chaton. Oh, Cumulo, fais vite. Ouf, merci Cumulo. Mais maintenant que j'ai perdu Bartleby, je suis la seule à ne pas être transformée en oisillon. Oh, Griselda, tu es revenue? Thalia, je ne sais pas ce qui se passe ici. Mais tu ferais mieux. La flaque d'eau, c'est la solution. Quand l'oisillon a vu son reflet dans la flaque d'eau, il s'est retransformé en Griselda. Ce serait beaucoup plus facile d'utiliser mon souhait miroir pour retransformer tous les oisillons. Merci pour tous ces merveilleux souhaits. Prends bien garde au gel éternel. Retour au festival, Cumulo, le plus vite possible. Thalia, est-ce que tu vois ce que je vois? Oh non! Le gel éternel est en train de s'étendre à la forêt sans fin. Cumulo, vite! Emmène-nous! On doit aller sauver ces créatures! Je vais tenir ce gel à distance. Et... Non, Bart! C'est trop dangereux! Ne bouge pas! Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis toi! À toi, l'abri! Exauce mon souhait! Wouh! L'abri, sers-toi de tes pouvoirs pour protéger ces créatures du gel très très froid. Tu veux bien? Espérons que ça marche. Génial, le souhait a assez de force. Tu es fantastique, l'abri. Ouais, prends ça, gel éternel. Glassou, non, ne t'approche surtout pas, d'accord? Non, on ne peut pas jouer avec toi, Glassou. Non, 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 non! Ne touche pas à ça! L'abri, est-ce que ça va?
Je crois que l'abri essaie de casser la glace. Vas-y, tu es presque. Continue à pousser. Oh! Merci, l'abri. Tu as beaucoup de courage. Peux-tu veiller sur les créatures pendant qu'on va chercher du renfort? Merci, l'abri. Il faut qu'on arrête le gel, Talia. On l'arrêtera, Bart. Tu verras. Je ne sais pas encore comment, mais on l'arrêtera. Merci, Cumulo. Fais bien attention à toi. Vole très haut dans le ciel au-dessus du gel. Cumulo! C'est formidable de voir tout le monde se rassembler quand l'arbre à souhait est en danger. Vite, emmène-nous au château, Cumulo. Attendez, est-ce qu'il vient de dire que l'arbre à souhait était en danger? C'est fort possible, oui. Même si le gel a ralenti, il ne s'est pas arrêté. Et le petit cristal de glace est toujours en fuite quelque part dans le royaume. Bon, puisque c'est ça, changement de programme. On monte tous à l'arbre à souhait. On s'apprête à traverser un miroir brisé pour aller dans un royaume glacial et on n'a plus un seul souhait. Dis-moi qu'on va s'en sortir, s'il te plaît, Talia. Bart, nous allons même faire beaucoup mieux que ça. Tu vas voir, on va retrouver la reine des glaces, attraper le petit cristal et sauver le festivaire. Ensuite, nous ferons tous un souhait au pied de l'arbre à souhait. Et ce sera le festivaire le plus merveilleux que l'on ait jamais célébré. Promis? Caresse promesse. Regarde, Talia, une traînée de gel éternel. On dirait que Glaço est allé directement de la salle des miroirs jusqu'à la cité arc-en-ciel. Plus vite, Cumulo. Le roi arc-en-ciel doit nous attendre. Merci, Cumulo. Nous allons descendre ici.